padre alcohólico que cada que llegaba en el enclavo, llegaba a su casa, le pegaba a su mujer. Tenía un hijo y una hija y les pegaba a los dos. El hijo un día se cansó de ver tanto abuso y él vio que llegó de noche el papá y llegó a la mamá. Entonces él lo único que hizo es por defensa de la mamá y de su hermana, con la misma pistola de su papá le metió dos tiros y mató al papá de mí en defensa de su madre y de su hermano. Y comienza así: ya son 10 de la noche, en el barrio se oye un disparo, un hombre ha caído muerto porque su hijo se ha cansado del maltrato que le daba a su madre y a su hermana. Y solo le quedó jalar el gatillo y lo terminó. Solo tenía 7 años el niño que quiso ser un astronauta, el que nunca quiso hacerle daño a nadie, el que muy corta de edad tuvo que huir y estrellarse con la calle. Nunca faltaron los malos amigos y le dijeron fundea y bienvenido a la delincuencia, mientras su inocencia se perdía en cada vuelo de la goma. Hoy es el carita sucia, su sonrisa ya no se asoma, su mirada la lleva perdida, camina sin rumbo con el alma llena de heridas, mientras la policía lo quiere vivo. Pobre niño, te quedó en la calle y el hacerte sabido. Nadie es adivino, a veces así es que toca, a veces sin querer rezar tienes que buscar la boca. Pidiendo dinero lo vieron en la puerta de una iglesia, lo vieron desmejorado, su alma no tiene belleza, la ropa lleva manchada, sus dedos están pegados porque con gomas se hizo un graffiti que decía mamá. Ya cumplí 8 años y uno de dormir bajo periódico, comer basura y deambular el centro histórico. Ya no es el niño que muchos vieron yendo a la escuela, hoy se queda afuera para que ser astronauta, si con la pega ya se vuela.